around committing to one another, because sithetha nge-commitment ngokuzinikela. Ndifuna ngokusithethe ngokuzinikela omnye ezinikela komnye. Kudala uJoseph iphinda loo nto. Bekuthiwe ezinikele kwinto yenzayo, uzinikele tontoni, but ndifuna ke sijonge ngoku ukuzinikela omnye komnye. Niyazi uba sike sakwazi uba umuntu azinikele komnye umzalwane, kuyobalula. Ndithande ubungqina bukaMama Momoti apha. uMama Momoti khange ayifihli into agula yiyo, kuba kuyabonakala uba uzinikela apha kuthi. Le nto yoba ngumzalwane ekude kube confidential nakubazalwane uba ugula yintoni, kufuneka abazalwane bathandaze bathi loo nto agula yiyo, because xa uzinikele ebantwini uba transparent. At least xa kuthiwa sikuzonke CFA kwi-live streaming awuzifihli izinto zakho xa uzinikele ebantwini. You allow the people, aba bantu uzinikele kubo uyabavumela bangene empilweni yakho, nawe ungene empilweni yabo. Uba asingenanga omnye kwimpilo yomnye, hayi asikho committed to one another. And into ebangela uba ke ndiyithande kakhulu le nto yokuzinikela, onphi monitor mfana wami, kukuba uYesu watshilo la mazwi kuJohn. Uthe uYesu kuJohn, the new commandment I give to you is that you should love one another. Ndiyayibona i-great commandment yokuthanda uThixo nomthetho ofana nawo, uthanda umakhelwane wakho, but lo wokuthanda omnye umzalwane. Uthi ke abantu bayobona uba ningabafundi, is it John 13:34? Abantu bayobona uba ningabafundi bam xa nithandana. Noba singagcwala icawa apha sigide ithomoyi, if we don't love one another, abantu bazosibona sifana nabo. If asibavulele, yazi apha kuni nakhula kakubi abanye benu, nakhula nisoyika abathakathi kwathiwa ungazisho into zakho. Nezi motivational speakers ke zikhatha abantu zithi ungalitsho iphupha lakho. Ithi le motivation yakho ekuye kwenza umzekelo ngoJoseph ekuthiwa walitsho kwangoko iphupha lakhe. Ewe ungalitsho kwangoko iphupha lakho, abantu bazothini. Andazi bangabantu abanjani na, because uJoseph ukulitsho kwakhe iphupha yiyona nto yamenza lafezeka mos. So andiyazi ke ngoba xa unqanda abantu uba bangalitsho iphupha, so ningabantu abasecretive. Some of you niyafihlelana. Umzekelo mna ndiye ndabunifihlela umuntu xa nditolika ndisithi hayi ndiyagula qha ndangatsho uba yintoni, kuba akho mntu ubuzileyo. But abantu abasabuzani ngoku, bayoyika abantu. Kunzima ubuza umntu ngoku, kunzima ungena ebomini bomntu, because wonke umntu akafuna uba transparent. Siyoyikane ngathi sakhula soyika abathakathi ukuthi abazogqiba babake beva. Ndithi ke e-Christian family uba siyathandana, let's commit to one another. Let's be open. Uyazi omnye umuntu ude ungamazi nobuswela ukutya, ude ungamazi nobuswela imali, ude ungazi kwanto ngumntu ngokucawa naye. Umzekelo lapha ecaweni sine page yethu enguzonke CFA apho umuntu avumelekileyo ubatsho kwanto. So befamba ke si open to one another. So loo nto ke ndiyiveza as a test of commitment. There can't be any commitment without transparency. Yabona indoda yakho ubithi ushate nayo ithi nitshatile kodwa ingakuxelela uhola malini akho kwanto initshatileyo, niyazidlalela nidibene nje ukuzala. Niyozala qha. Indoda awazi pin code, awazi password, awazi kwanto nefoni ibekwa le kuthi ungayithatha ifoni. What you don't know won't hurt you. Kuthiwa sohamba ufuna izinto nama ndithi bafuna izinto. Kodwa if ni committed
to one another, niyathandana anifihlelani. Le nto yakuhle unesifo esingachazwayo. Anditsho kuba ninetyala lokuzoshiya izifo zenu. But at least ke ungake utsho uyagula ke at least. Noba usitshonge ngegama. Baleka nesifo koko anditshonge uba sitshonge ngegama. Ngaphandle ba zezizilula khona izifo kunzima ukuzitsho kube khona izifo ekulula ukuzitsho. Yazi abanye abatsho nabasebefa inhloko. Umuntu afihle nezinyweni kodwa niyalibomba limnyama liyazibonakala libe lezinyo limali limhlupha lo muntu. Afihle nezinyo ngokusilibona abalimnyama lezinyo ikhona ipotential abali yakuhlupha. So kubona sonesini befama abazalwane xa bebona nesini bayazi uba yilalo kudala iqhubeka. Uthi ufihle nezinyo uzinikela kanjani ikhadi ebantwini ungabaxeleli ingxaki zakho. So now I'm giving you a new commandment. Love each other. Just as I have loved you, you should love each other. Ndiniwisela umthetho omtsha. Indlebe zami zivalekile. Nindiva kahle nina? Okay ke andishumayezi mina vele. Thandanani. Next verse 35. Uthi 35. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. So anekeni ukufihla kangaka. Omnye uPaul uba udinga umsebenzi akasawudingi le ndlela iqhelekileyo ngokusestresseke nyani ukudinga. Kodwa uthula kadashe bazalwane noba ndiwufuna umsebenzi ndiyafa ngo. Uzifela yedwa pha icaleni thina sazi uba usawufuna lahlo ubulufuna ngalo ngoba usanda ugraduate. Kanti befamba uyatsho ngo ndiyafa ngomadoda. So ayikho icommitment ingekho transparency. Khawuzinikela lapha ebantwini. Khawuke kukhona lelo ethi ngeke ndiphile ngaphandle kwasibani bani. Ndihlala ke siyi-embrace noba inyanga. So phinde siqwantshuke kuyo. Hawuke wazi uba bakhona abantu ekuphile ngaphandle kwabo. Khawucommit ebantwini. Ndicinga ngecommitment. I-commitments ezintathu. Abantu abazinikela kwabanye. uRuth wazinikela kuNaomi. uPetros wazinikela kuYesu. uTimothy wazinikela kuPawulos. And i-commitment kaRuth Maya iyona ndiyihalela lapha abazalwanini. uRuthe ukuzinikela kwakhe kuNaomi. uRuthe bogogo ngumolokazana womama manibalisele ogogo tebaba animazi uRuthe bogogo. Nicawaphi kanti? Nanicawaphi hamba ningena apho ungafundwa ngoRuthe. Ora ndiyancokola. Mamelana nali bale lika Ruthe, okay? uRuthe unendoda ebizwa ngokuba Elimeleki. NguElimeleki. Unendoda ndiyayiqikelela uba nguElimeleki. I mean uNaomi man. Thank you my friends. Unendoda uNaomi. Khona umama ekuthiwa nguNaomi. Nivile? Andishoko gogo ndisho kunonke. uNaomi unendoda ngubani indoda yakhe? nguElimeleki. Bana abantwana ababini abangabafana. Omnye nguPhinias, omnye nguHofni. Hofni. Kubani omnye unyana kaNaomi? Phineas. Omnye nguHofni. Abafana bazeka bachata amantombazana amabini. Enye intombazana nguRuthe, enye intombazana nguOrpha. Bathe ngosebetshatile umama nabamolokazana bavele yasweleka indoda yakhe eqala. Basweleka nabafana kwashiyeka abahlolokazi abathathu. Bathe xa sebeshiyeka bengabahlolokazi bebathathu wathi uNaomi batshakazi bam hayi ambani goduke nisebancinci. Andikwenziwa kanjalo ngosapho emantwini abamnyama xa ubhutshelwe indoda omncinci kuthiwa hamba ugoduke uyokwenda. Nithule ntoni bogogo? Yima okanye ndim ndoda loo ndlimpondo endiyaziyo loo nto uba intombazana efelwe indoda incinci iyagoduka.
apha kwaZulu ayenzeki lonto mama Sicishe. So nalapha ke kwathiwa mabagoduke, kuthiwa uOpha wagoduka. uRuth kuthiwa waba namazwi awatshoyo uba ungandicengi uba bebetsho baka-Eli siyabuya ngosizotsho abanamagama aba ngoba nguKilion, nguMalon noKilion, siyawarivesa amagama anti ebevele ngayo ntshumayelo amagama. Uyazi uba ngenza bakho umuntu ovele waphuma namagama ngoku nje bemithi twins, sesazi uba onyana bakhe nguLofinias. So nguMalon noKilion abanyana bakaNaomi ne, but ke bavele bazofaka kade bona bakhawuleze baphele kule movie yethu. So there's no need about uhoya abantu abazokhawuleza bafa. Into ebalulekileyo apha i-steering nguNaomi noRuth noOpha. Now ndifuna ke ngoku uthi nanga amazwi kaRuth, ndifuna nibone i-commitment bazalwane. Uyamkhulula uthi hamba. Uthi Ruth replied, "Don't ask me to leave you." Uyaqonda umuntu ozoba committed kuwe mayana somgxotha. Ngicela uhambe uthi hayi ndihambe ngathi ngufa. Khona usise ethiwa ngufa apha ecala mdala ngizama umgxotha hayi. Uthi tata umfundisa ndihambi apha ecaweni. Ufa apha kule satellite yaseMthatha. Dala sazama umgxotha. Hayi uthi ufaka azuhamba. Uthi akazuhamba. So uRuth kuthiwa hamba uyokwenda. Indoda yakho ife umncinane. Waphendula uRuth wathi sukundinyanzela usithi mande kushiye. Niyibona i-commitment enje? Sekuthiwa hamba uthi andihambi. Uthi apho uyakhona nam ndiyakuya. Ndiye kuhlala nalapho uhlala khona, amawenu abe ngamawethu, noThixo wakho abe nguThixo wami. Uyayibona le commitment? Uba singake siyipractice uke umuntu umnyuse ixabisweni ngabom, umnyuse intentionally. Uba usibani bani lo ndizimisele ndizonyusa ixabiso lam. Umzekelo utata uNxumalo ndilinyuse le phezulu ixabiso lam, akho ndikanohlukanisa naye noba sohlukene ngokuba ke sendingumfundisi nam. Kodwa khawuke ukwazi uke ube nomuntu ofumana kuye umthunzi, nomuntu ozolithemba icebiso lakhe. Khona omnye umfana endicinga uba niyamazo owayekade etoyitoya kakhulu apha eRigini yemzimvubu oliciko, kodwa ke sesivana naye ngoniyamqonda. Lo mfana ndethuswa kukubona istatus sakhe because ungumuntu ocritical ecingeni. Ndamva esithi ubumfundisi wakhe angamnika umfazi angamthatha. Uyabona ke 5 years back he could never say that. Uba yena anika umfazi ngumfundisi. So ukhona umuntu ekufanele xa into esithi andiyiqondi uvela ungayiqondi nawe. Qonda uba xa ingaqondwa nguye. Kodwa ke akunyanzelanga babe mnye. You have to give your life to people. Give your life to people. Commit to one another, CFA. Uyazi uba apha ebazalwanini ikhona imizo okuqonda uba ndingangena ndiyophuma ngapha xa ungumzalwane, anditsho mna to you, nditsho nina amongst yourselves. Ukhona umzo oqondayo uba ungangena uyophuma ngapha, kodwa ikhona imizo waziyo uba funeka unkqonkqoze kuyo. Ngoba uyabona lo muntu uvalile lo. Akatsho umuntu ovalileyo niye nizibone uyazivela apha egazini. Ndaba kusegazini wakuphi? Nivaphi? Emoyeni. Yima kodwa akekho umuntu okuve nyani uba hayi kwakhe ndingangena ndiyophuma ngapha. Ubone uba kwasibani bani ndingacela nokuya ebathroom noba ndiyayazi ubiphi. Uba ndiboleka imoto yakhe ndiyazi uba ndiyiboleka bureporter.
kodwa ukhona lo waziyo uba xa uyiboleka funa ube ngathi uyoyirenta kwa-Avis. Yile nto ke masipractice ukuba open. Sipractice ukuba open. Khawuyeke lento yoba insecure kuba waphoxwa kakhulu ngabantu. Waphoxwa ngabantu uvalile ngokusendlini wedwa ngoku. Nestress sikudla wedwa. Ungumuntu onomvandedwa, la yinto onomvandedwa. Kodwa into endodwa nje nondedwa nje. So awukwazi ukuphila njengekhaphetshu. Ikhaphetshu igaqa uba ngalityala lodwa lingakhula noba lingaphela lingabuna. Njule nto. Ndithi ikhaphetshu xa ityale yayi-1 iyakwazi ukukhula yoyi-1 ibe right okanye funa zibe ninzi. Niyaphawula uba umuntu uyakwazi ukubanjwa kuthiwe bazompanisha ngoba bamhlalise kwiseli yakhe yedwa. Ibe ipunishment leyo uba sizokuhlalisa wedwa as a punishment. Kusho ukuthi kuyaziwa uba umuntu is a social being. Umuntu ufuna abantu. Kodwa ngoku lento yakho yezi motivational speakers zenze wavalela abantu ngaphandle lapho. Uhlela usoyika uba uzothakatwa. Kude bekho izinto ezithi Mgensana ungavumela abantu bangene ebedroom yakho. Bazoshiya into phansi komqamelo. Nini andabana ke nathakathana. So niyazi bana nishiya izinto phansi kwemiqamelo. Uyabona kuthiwa i-bedroom nje indawo e-private. Andazi i-private elani. I-private elani i-bedroom. Phendulani phela ndijonge napha ebunzi. Ninomamsosi phani athakatha. Ninomamsosi. Kaloku siyazi ba kuthiwa kwenye ilali kwakubalisa omnye umfo owayelapha ecaweni esithi kwilali yakhe kwawukhona ugogwe ukuthi uyathakatha. Ngoku kuthiwa zabizana insizwa uba kuthiwa ukho le wardrobe ihlala abantu abathwetyulweyo. Hey, kuthiwa zazi insizwa zithi ziyovula ke namhlanje. Kuthiwa bangena. Baqale bathi vula pha gogo. Ula wardrobe kuthiwa wathi ugogo. Mna oko ndenda zange yavulwa la wardrobe. Nam zange ndayivula and andizimisela kuyivula kodwa ubukhona pha kuni. Ofuna ukuyivula le wardrobe akayoyivula. Hayi kuthiwa zahamba insizwa zingayivulanga i-wardrobe. Nani ndiyakokela le bedroom yenu i-private kangaka. Ikhona i-wardrobe mhlawumbi pa. Hey bogogo. Kungathi kanti nihlala nabantwana babantu pha kwezi bedrooms zenu zi-private. Uba uye kwi-marriage seminar kwathiwa i-private basose bakunceda basose bakubiyela. I-private. So at least inga-private kwi-public. Kodwa awunoba ne-bedroom e-private to everyone. Kucaba uba ungafeyintela e-bedroom singakubona sobolile because awungenwa apha. Ne-bedroom ziphakamile phela uba umuntu angawa kwibhedi yenu nje angafeyinta ixesha. Sekhona iibhedi ezingaka ngoku. Xa ukhwela ngeleli. Iphinde kuthiwe ngole bedroom iphinde ibe private. Ayi. Suba ne-life too private. Vulela abantu not carelessly. Into engayifuniyo mna yile yoba uvele ube ngumuntu okokela kwamuntu umjongileyo. Uhlelo so and into endibethayo zezi films zaseNigeria. Ezi reels sinabantu abathi abave bathi amehlo imibane emehlweni. Avela bheka ukudla kwakho. Nibulawa zezazi into nini? Ngoku xa nizijonge amehlo nicinga le mibane yezi films. Commit to one another. Awuzinikele man ebantwini. Uyazi xa uzinikele ebantwini bayakwazi ukukulawula bakusindise kwingozi. Uyabona xa unobomi osola ukusenza into ede yacaca kuwe. Ngeke ube nazi breakthroughs ezininzi. Sometimes funeka ukuthemba ilizwi lomuntu othile.
awunosoloko kwanto yaqale yaqondwa nguwe. So nansi i-commitment kaRuth. Uthi uRuth sekuthiwa hamba, uthi hayi ungandicengi uba ndihambe, apho uyakhona ndiyakhona, abantu bakho ngabantu bam, uThixo wakho nguThixo wam, apho uhlala khona ndiyohlala khona. I-commitment yesibini kaPetros. uPetros uYesu umphoxile uPetros ayile nqa. Kangoba andiqondi ubukhona umfundi ophoxe njengoPetros. Make simthi chu uPetros. uPetros ubabona uYesu ehamba phezu kwamanzi, boyike abafundi. Athi uPetros, Nkosi uba nguwe yitsho ndize ndihamba phezu kwamanzi. Avume kuYesu athi yiza. Atsho ke noku uPetros azameke kuhambeke, avele uPetros afuna ukutshona. uYesu ethi Nkosi ndisindisa besemhlangula uYesu emva kwamngcolisa. Wena ulukholo oluncinci. Uyaqonda uba abanye khaba ngxoliswa kwabona pha bebezihlalele pha, lo muntu endawo noba nconywe nguyena ngxoliswayo, inoba nezinye ziyasho. Yabona ukuphapha kwakho, uyabona inkosi yangxolisa ngothi thina vese abona uba ngeke uhambe phezu kwamanzi njengenkosi yethu. Wena uyazigxama Petros, kodwa uPetros remained with Jesus. uPetros okwesibini uthi uYesu kubafundi bakhe kuMatthew 16, uthi kuzofika ixesha ngoloba ndizawufa. uPetros wenza into enhle, uthi hayi Nkosi, God forbid. That's Matthew 16. Uthi ingeke yenzeke loo nto kuwe. Uyaqonda uba xa uthi uzofa, umuntu okuthandayo fanele angafuni ufe. Ngoku uqinisekile uPetros uba inkosi yam ndiyayisapota, ngeke ufe kwa wena. Uthini uYesu kuye? Suka kumSathane. You are a stumbling block to me. Wahamba uPetros. uPetros kuYesu ngoku ukhona omnye umfundi wabizwa ngoSathane pha. Okwesithathu uPetros uthi kuYesu Nkosi, ndingade ndife nokufa kunye nawe, ngeke ndohlukane nawe. uYesu endaweni oba athi hayi uthembekile, uthi uYesu hayi wena izothi itheni? Uthini? Uthi iyothi ngakhala inkukhu ube sondiphike kathathu. Khawucinge ukudawuthwa kangaka yi-leader, uzikhomita amaprinsana uba tata umfundisi JJ ndihamba nawe, ava JJ hayi wena uzohamba wena. So uyaphoxa uPetros, still uPetros uYesu. Masiphinde kuPetros okwesine ke ngoku. Abantu bayafika babamba uYesu. Xa ebamba uYesu uPetros urhoqa urhola ibhoso, waqhawula indlebe yesicaka sombingeleli. Endaweni uba kuthiwe well done, uyangxoliswa kuthiwa ndabe ubulala ngekrele uyofa ngekrele, something like that. Kwayile ndlebe beyiqhawule uyayiphindisa uYesu. Uyabona disappointment enjalo. Kodwa uPetros waqhubeka noYesu. Bazalwane bam, napha emtshatweni bekuthetha, ama kusemtshatweni wakuphi? Ngathi besihle, anabe besihleleni phi apho bekuncokolwa indaba ye-divorce ephezulu kakhulu. I-divorce inyuswe kukuba eli gama lithi commitment alisaziwa. Umtshakazi uthe sendele endodeni abejonga igate angaphuma ngalo kwamagate. Indoda ithi ngene emtshatweni ibijonga igate engaphuma ngalo, because everyone is trying to protect themselves from one another. Asinoyiphila impilo yokusoloko uzikhusele ebantwini.
Awukube nabantu obathembayo ake sithandane sithi ke uthando lubonakala ngetransparency. Now omnye umuntu kangandiphikisa kule nto yoba uthando lubonakala ngetransparency. Ndifuna ke sijonge uYesu apho athi kubafundi bakhe, I no longer call you servants. Andisanibizi ngezicaka ngoku ndinibiza ngabahlobo bam. Should be John 15, is it John 15:32 or John 16:32? Aba John dala ndibanqaya. Yi-introduction ke le. Ingabikho umuntu usevele ozele ngoku. Yi-introduction ndakashumayeli la. Ndisazoshumayela. Sithetha ngokuzinikela ebantwini ma. Hey. Uyazi ngoku noma ubona umuntu ishethi meka kubi kunzima nokuyomlungisa because indlela azoyothuka. Xa uthi ubamba yo wonke umuntu uyika wonke umuntu. So nanzi yeah, I no longer call you slaves. Ndifuna nibone ireason uba why babiza friends. Because a master doesn't confide in his slaves. So uzama ukuthi uYesu apha andisanibizi slaves kuba inkosi ayikwazi ukuthetha i-secrets zayo into ezi-confidential kwi-slaves. Uthi now you are my friends since I have told you everything my father told me. So ndithi ke uba kuthiwa kukhona uthando lubonakala ngetransparency, lubonakala ngokungafihlelani. Kanti wena uboyika nabantu uvele uboyike bonke. Uvele uboyike bonke. Ima kubani owayenomthakathi ngoyesakhula ezantsi kwegadi yakho apha kuni? Because kuyabonakala abathakathi bebekufutshane nasemakhaya nini. Mamqhamsi umthakathi wekudanga kanani elalini yakho nakuni okanye zange bekho umthakathi. Pho nilumkeleni kangaka? Mamcake umthakathi wapha emakhwantreni wawugqithe cawa kuxokha amanzi. Pho yintoni le yenza sibe this secretive? Uthi ke ngokuYesu nizii-friends zam ngoku kuba ndinixelele. Uthi andisatsho kuni ukuthi nizizicaka kuba isicaka asikwazi okwenziwa yinkosi yaso. Ndinibiza ngokuthi nizizihlobo kuba ndinixelele konke endikuvileyo kubawo. Ndinixelele konke. So uthando netransparency ziyancedisana. Uyabona ngoku umuntu xa ekuxelele sithi ndixelele wena wedwa ziya uva kanjani? Lethi lento okoko yenzeka ndiyaqala ukuyixelela umuntu ngawe. Awuye uzive uclose kulo muntu. Awuye umbone kuthemba. Awuye umbone kuthanda. Xa usiva kuthiwe uzungaxelelwa uva njani? uPaul babonke bayazi bayancokola ngalento xa uthi gqi wena bayathula. Kodwa ngandlela ithile uve uba kuthiwe ungaxelelwa wena wedwa awuziva ungathandwa, awuziva bengayamanga kuwo abantu. So ndizama ukuthi ke bazalwane bam ake nibe open. So namhlanje ke itopic yethu izosincedisa. Ndifuna sijonge how Jesus committed himself to people. Uba uYesu wezinikela kanjani ebantwini. Okay, uJalisi uphuma ngaba namhlanje? Around? Okay, ndisho suba umuntu ozophuma nge-1:30 njeba kuyi-27 ngoku. Andikugxothi kodwa ndifuna ube njengo-Ruth. Wathini uRuth? Ungandigxothi. All right. How Jesus committed himself to people. Hey, niyazi bazalwane ndiyayipractice le nto nifundisa yona. Uyazi mna ndiyakwazi ukubalisela nje into.
And uba ngaba ndimandi baxela ke nabazalwana andazi noba baqonda uba ndinyanisile. Uba ndikubalisele into mna endiqonda ibe confidential. Uze uyomxelela lo muntu. Ndazixelela Ayana uba ndizofike nditsho uba ndiyitshile. Qha bendingamazi uzoxelela. Bengicinga uba mna uyakwazi ugcina imfihlo. Andiphiwa mna tu. Hayi ndivile wena ubundihleba usithi ndisho nobimbi nobinhle ndizofike ndivume ngeke mna ndizifise enhloko xa ndiyitshilo ngizosho ngqo uba hayi ndiyitshilo qha umgenzana becingela uba bendingazi uzoxelela bengicingela uba ndimxelela yedwa because imbi into yoba Tata Malimba ube nabantu abaclose kuwe kodwa abazi neentshaba zakho. Mna iintshaba zam ndingazitshona niqha zinqabile ngoku endizaziyo. Umuntu olutshaba lam ndiyathanda ukuncokola ngaye abantu bakwazi ukuqikelela because abantu bazintshaba zakho bangakubulala nokubulala uyakwazi umuntu okubulala nje azoba ngo-MC emngcwebeni wakho. So lento yokufihla uzofihla ufihle ude ufihle notshaba lwakho uthi ngosilukhupha isibhamu sithule sicima niyadlala sithi ayithoyi ngeke ndixelele uba bevani. Awukube lipholopolo man. Khawuvula apha ngasentla. Khawubathemba abantu kodwa ke sizofunda kuYesu. Uba uYesu ubathembe kanjani abantu? uYesu uzinikele kanjani? Kaloku uYesu uyinkosi yethu. uYesu is our teacher. uYesu xa efika emhlabeni ebengaziphilela yedwa. Avela zincokolele nengelosi. Kodwa abantu abayi-12 ubabiza ngoba zi-friends and uyazi bakhona uJudas apha. uYesu akazilumkelanga. Ubuphila ubomi bokuzilumkela uzongcutheka. Uzoxoxela abantu babathakatha. Kha uye kuzilumkela awuye kuThixo kugade. Kuthiwa akozeli akalali umgcini kaSirayeli. So ndifuna sifunde ke ake sifunde ke ivesi yokuqala. Asithi amen ngapha ngase right. Sizovana apha ecaweni. Sizothandana apha ecaweni. Uyabona xa ukhetha icawe. Khetha icawe owaziyo ukuba imajority yabantu bapha ecaweni I can confide in them. Uba le cawa kuyo awuthembi nomnye umuntu. It's either ngabo abathembeki therefore phuma kubo or nguwe or too insecure. Then fix yourself. So vele sive sethu uzixhomile lapha sibe siqikelela. Fama xa uzixhoma siqikelela ubuzibani maseno wasezozixhoma. Sithumela umzalwana solo ibutho liyolala nawe baliyokulalisa. Sigqibela sihleka nawe apha sidla marshmallows nawe siyeva uzibulele. Because imithwalo iyasinda xa ungathethi. Uyabona Ayana kwenzeka ndangeziva apha imonitors kwedini. Xa kwakuhambe abantu mna apha ndandisitsho isijwili mna becaweni. Anamsebenzi oba umfundiso week. Kodwa ndandisitsho isijwili ndisitsho how I feel. Ndiyojonga eBhayibhileni uba utrithwa kanjani umuntu owenze lento bayenzileyo. Yazi khawube vulnerable sometimes. You will survive. Uyabona ubuke wafihla iweaknesses zakho. You'll have to act tough everywhere. Awude wazi uba ye uJJ ucinga kanjengo. Abanye babesithi hayi umjungula ngumfundisi onegrudge. Umjungula ngumfundisi ocela abantu ba inherit enemies zakhe. Angamsebenzi nalonto mna nditshole ndiyibonileyo qa. Hey nizawufani. Nizawufani. Uyazi abantu noba awuncumanga abakwazi bakutheni ungancumanga because akho nomnye owaziyo uba kwenzekeni. Hayi man. Ubazothi abantu utata kwenzeke simfihleleni namhlanje anazi nguwe waziyo mna beningazi ubundifihlele sosuze naso. Usosuzigqibe indaba. Kwethina ndaba kwenzekeni kwezi monitors but I can't hear myself. I think kupha izintanjeni bawucenga khani iqwala sena. Ndifuna sifunde ke uJohn 2 verse hlisela ke
John 2 verse 23 to 25. Thank you, mfana wami. John. Amen. Nisanimamela. Ndithi vulani intoni izifubezi. Vulela abantu bangene empilweni yakho man. Suhamba ngama-crocs ngaphandle kanti uhamba ngezithende apha ngaphakathi. Sikubona umde ule kanti uyatshona. Ukumbona umuntu one-business ube beqhela ukumane unithengela i-drinks unithengela nangoimali seyiphela. Uthenisile ngokunidlayo nixakiwe hamba ochama mpela kanti uyanibona uba niya-order lapha anthini nawe eqhela ukuthatha noba intoni niyifunayo niyaqhubeka niyathatha and mgenzani ibambe umuntu xa ethatha into ade ayishiye ubuqonda uba wena nje beyishiyile le ibizomhluthisa ngabe sayithatha enye ngoku kutheni wayishiya le yithetha hayi kodwa nditsho kule nditsho icase kodwa ndirhala abazalwana abaziwayo man what they are going through at least abantu abayi-5 nomthapha ecaweni minimum mabazi what you are going through minimum of 5 uyesu unzima uyesu niyamazi bupowerful wesuke ezulwini kodwa xa ezoya emnqamlezweni kuthiwa wababiza abafundi bakhe khani ndifundele babi biza abafundi bakhe uyesu wahamba nabo wayegetsemane xa efika egetsemane uthi eyi umphefumulo wami ubuhlungu as unto death khawucinga inkosi yamakhosi ixelela abantu uba ndidandathekile ngoku uthi ndiyafa ubuhlungu bomphefumulo kutsho uyesu uxelela abantu yesu akathi ndizobonakala ndiweak e-Christian family singabinayo umuntu ozixhomayo e-Christian family e-Christian family singabinayo umuntu odla amapilisi e-Christian family singabinaye umuntu ofasa stress kuthiwa a problem shared is problem halved sometimes ukuthetha into abantu bakumamele niyifumana babile verse yasegetsemane ithi Matthew 26 uMatthew 26 nguye onento okwenza nokufaka kwaYesu khadi uphofu khadi ke uright ukhadi uyapasa ukhadi wasibonisa indlu yakho biyawa pha benoba ucenga sathi sayibona sonke suthula because kungenzeka kuba abantu bangakwazi ukunceda qha abakwazi ubudingana qha kanti azixonga utsotsi waliwe i-boyfriend buzoxela abana becaweni because yakusika once ever lo nonsense le ubufelwe i-boyfriend uzozila wedwa ngeke ukwazi usicela ubufelwe inkwenkwe ubujola nayo phela uzoqalwa ngunyoko ngempama nje kusho ukuthi xa ojola uba ngumhlolokazi ongathuthuzelwayo kuthiwa he told them uyesu he told them my soul is crushed with grief to the point of death kusho ukuthi uzama ukuthi uyesu ubanakana ndibona ndikhathazekile namhlanje yazi nibe nomahluko le ndikhathazeke ongandizofa inhliziyo ndiyayibona ndinguyesu iyema ngoku yabo anti uyesu bayamazi mos uba beqhela ukufuna ukubethwa abaleke enze zonke izinto bayamazi uyesu uba ubezinyamezele ezo zinto kodwa namhlanje uyathi wathi kubo inhliziyo yami ibuhlungu ukufa ningandithathi kancane namhlanje buhlungu serious namhlanje uthi iligazi inhliziyo yami kuthi uyesu wena uhleli nenhliziyo eligazi ugida nayithomoyi ipha iligazi uthi hlalani apha nilinde kunye nami uyambona uyesu uthi I want company hlukumezekile uyaqonda uba thina sazela ngoma abafundi babesithi hlala nathi litshoni lilanga kodwa nakho noyesu utsho kubo hlala nami inhliziyo yami iligazi abantu abaninzi ke baye bathi ncumani by faith bathi khona nengoma kaSifisi ayisisho ungakhali phambi kwezitha zakho zizojabula ndiyacinga ngoxa usemngcwabeni ugcwele zona zodwa uqonda uba usode wakhala ukhala uyocela izihlona sikuba zihambe ndithi mina yiba vulnerable uThixo akufunqule baxelela abantu wathi kubo bangapha abantu abaxelelayo nina benivula iBhayibheli nyukela mntwana ndini
he took Peter and Zebedee's 2 sons, John and James, and he became anguished and distressed. Yes, what distressed you? Yes. What are Simon? What are Peter, James, and John? Wahamba no Petros nonyana ababini bakaZebhedi waza waba buhlungu wadandatheka. Wabuhlungu Yesu. Kabam ayana thina singabefundisi singabona abantu badla ngoba nestress kakhulu because siyathula thi. Bonke bathandazelwa sithi nje abelapha ecaweni. Bonke bakhala ukuthi kodwa Yesu wakwazi uba ngeke make ndifumane abazokwazi naxa ndikwi lowest level. Mandibe nabo abazondazi naxa ndidrained. Kuthiwa ke wahamba nabo next. Kuthiwa ke wathi kubo inhliziyo yami buhlungu ningahambi please. Cela nihlale nami. Next. Kuthiwa ke esukile kubo wathi qelele wawa emhlabeni wathandaza esithi bawo uba kunokwenzeka idlulise kumi lenhlungu noko ke makungabi kokuthandwa ndim makube kokuthandwa nguwe. Kutsho ukuthi apha ekuconfideni ebantwini ungamlibali uThixo phela because abanye abantu uyababikela nje bavele bangathandazi kwabona. Uyaqonda ezizavezozela kwazo. So wayazi uba abantu uyabaxelela for emotional support, mental support, and then emva koko wasibonisa inkosi yethu Yesu. Uyabona uYesu uyacommit ebantwini Yesu. And uYesu xa ecommithile uthi I will tell you my business with my father. Zokuxela indaba zami notata. Uthi andisanebizi ngokuba nezizicaka zami ngoninga abahlobo bami kuba nazi indaba zami notata. Yintoni le yakho xa uzixhomile sibuza kubo bonke abantu akonomnye waziwa bekutheni. Ungakubalisela nabantu bambatha uzixhoma kulamthi. Then bakuncedise kulungiseni intambo. And bakubophele iqhini elingakhululekiyo enze ungasindi nje. Bawukhaphe. Fike bakubekela isitulo pha. Azange niyibone enye video eku Facebook yomuntu othile ebezama uzixhoma esayithi intambo kwathi gqi ngonyama wabale. Uyaqonda ngonyama izomnceda. Kusho ukuthi sometimes noba uyozixhoma ubungahamba nabantu ungasinda. Awusicele xa uqonda uba ukhala uzixhoma naxa uzodla ipilisi wacele ukuthi amanzi. Hayi kodwa ngeke ecela ukuthi ipilisi wena phatha amanzi. Thina siphatha ipilisi letanki. Because uyosulifake ngoliginye ngamathe. Malibe ukuthi ipilisi uphatha amanzi. So into endiyifunayo Christian family ke nakubani onomameleyo awuyeke lento ukuzivikela kangaka manje. Ubani othini babe? Ulina uthi mna kunento endayiqaphelayo ngokungafihli igqitha. Uyakwazi ukuthi uzithethela nje nomuntu kuvele kuthi kanti. Yemhlekazi khonyusela imonitor pha kubabi. Uthacela uphakama bakusithile abantu umde kunabo. Yes. Kunento endayiqaphelayo ngokungafihli igqitha. Uyakwazi ukuthi uzithethela nje nomuntu kuvele kuthi kanti if ubunengxaki lo muntu uthetha naye uzovele asetyenziswe nguThixo ekuzeni nesisombululo kuleyo ngxaki ubuthetha ngayo. So kusho xa unengxaki uThixo uyakuthatha akusebantwini abangayimpendulo kwingxaki xa ufika kubo uzithulele tu. So xa ungumzalwane iba open. Into lebezoyithetha ne? Aniyazi? Kanti nizokwenza napha? Nina nilindele uba nithini? Ntoni? Oh niyakhumbula nibalisela ukho abantu abathi izidlo zecawe ndizibhalise ngami. Ithana kanti nanifika nikhumbule. Kukho umuntu wakwandityhola lapha. Wathi ezindlu zonke ndizozithatha mina. Inoma kule holo kuzolala abantu abami mhlawumbe.
uyondihleba ndavele ndayibalisa isonto apha. Kanti ukhona obeke wayicinga loo nto, abayicingile wayivilena, sasincokolela umuntu wala. Nomama umfundisi wabalisela omnye umama wakwa-National uba hey abasihlebe ecaweni. Kanti umama wakwa-National sesihletyiwe nakuye. Uthi yo uncedile uthethe beningazi bazoqala ngaphi. Kuthiwa nina nizophuma eFaith Mission. Nizama uqoqa into zenu ngo. Uthi ke lo mama kodwa siye satsho sathi hayi umjungu uyayithanda iFM ngeke aphume kuyo. So lento yakho yokuhlela uthule, uhlela uzikhusele and abantu bahle besethusa ngokusuyisha. Nifana nithatha insurance ke mina because hey ndiyathetha. Funa nibe ne-insurance yomlomo. Ndafonela nje mgetsana ngabanye amanantsika abantu be-insurance besithi kukhona i-insurance yomlomo. Ukwenza baxa bekusuwisha ubhatale ukuthiwa uzi-inshora phaa as a public speaker. Ukwenza baxa umuntu okusuwishwayo kubekho i-lawyer ezokuthethelela but uba i-lawyer yakho iyaluza babhatale. And ungasuwishelwa everything ngoku. Nestabane vesithi uthe sisitabane kuthiwe intontontoni. Masijonge uYesu ke masiphinde phaa ngokhawuleza. Nisandimamela? Niyangizwa? Ndithi masibe njani? Committed to one another. Uyazi uba uThixo ukunike abantu wena ufuna uThixo. uThixo ukushiye nabantu wathi nazi i-resources endizozisebenzisa ukunceda wena. Wena ushiye i-resources uThixo ndifuna wena uqobo. Ewe Jesu impilo ucula longo. SikuJohn abantwana baphephezulu licabaphi? Besithenga uJohn 2 verse 23. Okay ngizoyikhawuleza ke bazalwane. Sijonga uYesu ba wayezinikela kanjani ebantwini uYesu. Uyazi uYesu xona ukucinga ngaye enguThixo ungathatha uba wengadingi umuntu. Kodwa uYesu wazosibonisa ukuba siyabadinga abantu watsho wathi futhi abantu bayobona uba ningabafundi bami kuba nithandana. Uthi ke because of the miraculous signs Jesus did in Jerusalem at the Passover. Okay mavele ngifunda isiXhosa. Kwathi xa uYesu wayeseJerusalem kwitheko lePasika abantu abaninzi bakholwa kuye. Uvile? Abantu they trusted Jesus. Bafuna ukuzikhomitha kuye. Kuthiwa they began to trust in him. Bakholwa kuye bakubona imimangaliso ayenzayo. Next, wenzani uYesu? Kodwa uYesu yena ebengathembelanga kubo kuba ebazi bonke abantu. Kusho ukuthi singayisho into ethi uYesu even though wayekhomitha but he didn't commit carelessly. uYesu. Naba abantu beza kuYesu babhabhazela bafuna uba zii-friends zakhe. Nawe ii-friends zakho makungabi zii-friends zakho kuba zifuna uba zii-friends zakho. Umuntu mabe yi-friend yakho kube qualify. Sumthanda umuntu kube kuthanda mthande kuba right. Kuthiwa wathi uYesu esokwenza imimangaliso bonke abantu bamphaphela. Kodwa kuthiwa yena zange baphaphele. Next. Kuthiwa ke no one needed to tell him what mankind is really like. Kuthiwa kwakungekho mfuneko yokuba kubekho bani umxelelayo ngomuntu kuba yena ezazi inhliziyo zabantu. So i-introduction yam ithi xa uzozinikela emntwini suzinikela carelessly. Suzinikela kuba umuntu efike wakuthanda. Nike niphawule umuntu uba ukwaxelela indaba zakhe nawe uhaluka ukhuphe nobazimbini. Ngubani anibe nentwana mgenzana enhloni. Uyabona ngakumbi xa evela ukuqala ngethi. Uyabona ke lento ngokuqala nokugqibela. Ayibalise lento 30 minutes ekuchubela. Nawe ngathi ungakumqhephule noba intwana kubomi bakho noba ke wena i10 minutes uba nenhloni.
kodwa uYesu xa uzinikela kuye ebengazinikeli kuwe. Qala kujonge. What happened? Niyakhumbula kubani kufuthi Ximba etsho loo nto? What happened? Qala jonga what happened? And imajority yabazalwane ubukwadibana umuntu erichinini wathi butho ndiyakuthanda nawe sothi Nyutho. Uqala ukumbona ubuya naye senibhalela no WhatsApp. Ubuqala ukumbona kwinkofa ye-youth. So abantu, you don't commit to them because they commit to you. Nguwe odecidayo. Kaloku uYesu niyakhumbula uyatsho masubafundi bakhe uba have I not chosen you. Niyabona abaya mgentsana bazinikele ngabakhethanga. Qomba khanime sonibhabhe. Then he chose the 12. So you choose friends ngenxa uba ziqualifya kwi-values zakho, not because they love you. Mangavela afika umuntu ubomise kuphaphela, hey butho, yo ndiyakuthanda, hey. Ulungile ndithande kodwa I won't commit because you want me to be your friend. I will commit because I want you to be my friend. So uYesu na ivesi atsho uba akunini enikhethe mna, ndim okhethe nina. Uba bengayijonga lo vesi nango. So suzinikele ebantwini kuba bekuphaphela nomtha. I think abafana abaninzi lapha emantombazaneni abafana abaninzi. Uyabona uba amantombazana amathathu uThixo ocela umtshato kuwo ala kululu vele ubone engathi i-available. Yabona uhleli ukuphathela amaqebe engwani qho. Vele qona abantu 21 kulo. Uyasevele eyinantsika lo. Ndiyambona sevele igas. Ndawuqhitha nje noba ndilahlale uthonga lo matshisi uzovutha lo. So sometimes kululu ukuzinikela emntwini kuba ubona indlela azinikele ngayo kuwe. But uYesu bengasebenzisi lo ndlela. Jesus was not chosen by friends. He chose friends. If you trust in him, he doesn't automatically reciprocate. uYesu ube ne-conditions of commitment. Bediyibiza kanjalo ngoba ndiprepare. uYesu had conditions of commitment. Uthi phambi kokuba ndizinikele kuwe ndinemibandela ne-conditions. Terms and conditions apply. So in as much as uba ndisithi thina CFA must commit to one another, kodwa ndiyatsho ndithi uba sifunda kuYesu, terms and conditions apply. Then Jesus said, I chose. You didn't choose me. I chose you. I appointed you to go and produce lasting fruit so that the Father will give you whatever you ask using my name. I chose you. Guwe okhethi friends. Awukhethwa zi-friends kuba bekunika i-donuts. Awukhethwa zi-friends. Uyazi abantu abaninzi bathanda abantu abasoloko bebancoma qho. Khona umuntu osoloko ukuncoma qho. You awumhle you amehlo akho. You inwele zakho. Yo i-hairline yakho mbhemi iyandichaza emva koso uyasineka nawe useyifriend yakho lo muntu. No one should choose you. When you are going to commit, nguwe uma ube in charge. Into yoba umuntu akuphaphela akuthanda ayithethi ukuthi vele ube nenhloni ucommit. Anikeni iphawu leliba xa ngathi umuntu ukuthanda kakhulu nasenkofeni ukubulisa impela kude bengathi nawe ungathi uthatha phone number yakhe. Khawume cima ezo phone numbers owazingenela ngokuthandwa. Seven, choose friends, choose people like Jesus did. Kuthiwa ke uthi ke pha uYesu asinini enanyula mna. Asinini ndanibona nje not ndanibona. Kuthi ukuthi uYesu aba bebemphaphela nxa miracles khanga bakhethe. Ubayekile ngoba mthandayo. Uyazi ba sometimes ungashiya oyena umuntu akuthanda nyani uye emntwini okucunukelayo kube kuncoma.
Most yabantu i-friendships zabo zi-based ekufudunyezweni kwe-ego yakhe. Yabo umuntu odlalisa i-ego yakho uvele uzibone somthanda, oncoma ii-walks zakho, ukhomenta qho kwizi-status zakho, uvele ubone uba yhu ndineentloni, yhu mandivele make ndizinikele ke ndimbalisele. Masijonge uYesu ke, iintlobo zabantu kuYesu wazinikela kubo ziyi-3. Zingaphi iintlobo? Wazinikela kwiintlobo zabantu abayithathu. Abokuqala, the people he called his friends. The people he called his friends. Ndifuna ke ndizotsho iqela labantu, nditsho i-condition abayimithayo. There are people uYesu owathi xa ezozinikela kubo wathi, I call you friends, ndinibiza ngabahlobo. Sesiyifundile ndithi masiphinde kuyo futhi. Une-condition ayitshoyo ke pha, uthi you are my friends if you do my commandments. Mamela niyabona pha uthini pha? I no longer call you slaves because the master doesn't confide in his slaves. Now you are my friends since I've told you everything my father told me. That is, nizifriends zami ngoku and loo nto ndiyibonakalise ngokuba ndiconfide kuni. Kodwa ndifuna siye ngasentla ngoku ivesi ngasentla ndithi le. Kuvesi ba 14 kusho babi. You are my friends if you do what I command. Kutsho ukuthi kuYesu umuntu ubeba ifriend kaYesu kuba esenza into uYesu athi makayenze. Ndike ndibone, I am the friend of God. Nisisho apha, I am the friend, ngenxa bani nemilomo esiko yaphola. I am the friend of God. He calls me friend. Ubuqonda ba ngeke ambizwa ngafriend lo uYesu esibhoja. So if uzoba ifriend kaYesu, ibiba ngumuntu owenza into echiwo nguYesu. Kutsho ke ngowena ubulapha ecaweni, unomuntu ofuna be ifriend yakho maayana, ifriend yakho makube yifriend kaYesu. Umuntu oyifriend kaYesu uba ifriend kaYesu kubetheni esenza into echiwo nguYesu, which means uba singakhetha ifriends ngolohlobo ke ngoku ingabi based kwizibongo, ingabi based kwi-benefits, ibe based ekuthini lo muntu ndizoba ifriend yakhe uyiyo na ifriend kaYesu. Umuntu ba ifriend kaYesu njani? Ngokuba enze imiyalelo kaYesu, which means ke ngoku uba ungumntwana lapha ecaweni khona ifriend yakho ejolayo, ifriend yakho enganikeliyo, ngeke abe ifriend yakho lo muntu because akayiyi friend kaYesu. So there's a group of people Jesus calls friends, and those are the people who do his will. So a condition is that you do what I say, then mna ndinguYesu, you will become my friend. Then igroup yesibini, igroup uYesu ayibiza nge-disciples, abafundi. Then uYesu ichilo ke ku Luke 14 verse 26. Ebenenzani ayana apha emini? Imilomo yenu yajijeka kanje. Abantu bathe ayana benzeni abantu aba? Dadibana imilomo yenu ngani nisebhokisini ngo. Yima umuntu xa ekhathele ukude ukhathala nomlomo. Ingathi niyagwada. Andothi ukugwada man, ingathi niyamenqa. Nanemilomo ingathi niyamenqa. Nidla isnifu. Kuthiwa if you want to be my disciple, you must hate everyone else in comparison. Your father, your mother, wife, children, brothers and sisters. Yes, even your own life. Otherwise, you cannot be my disciple. Kutsho ukuthi i-condition yokuba ngumfundi kaYesu kukuba mthande ngaphezu kwabantu bonke. Umthande nangaphezu kwakho.
kulula ke apha Christian family kwezi nsuku ukunijonga ndinijonga apha ku-sacrificial fikile uApril awaye khona ingoma eyayicula kudala ithi woza Friday my bogogo niyazi le ngoma bogogo niyazi ingoma esithi okanye nani radio emakhaya enu nani ihlwempu zikeqithi kunami mamkhade oyazi ingoma ethi woza Friday my andawuthiwa mayintoni isingezani kasazi ngoba woza Friday umsebenzi uphokile woza Friday na sengathi lele nanisenzani ngosimamela ingoma thina because sengathi nasi yayazi nje umama wesisuthu sengathi leli veke lingaphela notato comes we mama woza Friday mayintoni ke oh my sweetheart uqhamza hayi ke ndandingazazi into ezino sweetheart ke thina ngamaxesha uqhamza kude gqithi woza Friday my sweetheart woza Friday ningayiculi le ngoma ndiyitshoyo ayongoma ecawe ndiqhamuke sesiqhamuka nekwaya kapapa apha woza Friday so uthi uYesu ubuzoba ngumfundi wami ndithande ngaphezulu kwabantu bonke undithande nangaphezulu kwakho ndithi ke apha siyayife kulula sojonga usacrificial mkhulu sithe apha ecaweni sizonikela ngomkholo wonke umuntu walapha ecaweni siyagqibela ke tata malisha apha kuApril ukubala so ke sijonga abantu abazithanda gqithi kunoYesu hayi ke siyabazi abanye bazibanjelwe ngamatyala abantu ningade nizigwebe siyevana nina bamatyala nivile botyaliwe nivile bosomacala so ndithi ke uba kutsho ukuthi ke ngoku uYesu ukuza commit kuwe ufuna umthande ngaphezulu komuntu wonke umthande even kuthiwa you should hate even your own life otherwise you cannot be his disciples so uYesu before acommit emntwini he had conditions if ndizocommita kuwe as my ubuzoba ngumfundi wami ndithande ngaphezulu kwamama wakho ngaphezulu kwatata wakho ngaphezulu kwanyana wakho ngaphezulu kwentombi yakho kusho ukuthi xa umama wakho ekwenzisa into ekuxabanisa noYesu uthini kumama wakho nca mama ngeke ndikwazi ukuyenza xa utata wakho ekwenzisa into ekuxabanisa noYesu uthini ngenhlonipho nje mama ngeke ndikwazi because uYesu akabathanda abantu aba-half hearted uYesu uthanda umuntu ozinikele amthande ngaphezulu kwabantu bonke ninivile litshoyo so that was a condition mamelani ke funeka ukuze nimamele intshumayelo yami niyive kakuhle nazi uba xa ndikuxelela ngecondition uYesu ebeyisebenzisa ndizama ukuthi phambi koba uzinikele emntwini mawuqale bengumuntu ozinikele kuYesu sithi ke ngoku uba uzinikele kuYesu njengomfundi qala umbone ethanda uYesu ngaphezulu komuntu wonke uyabona ngoMasipia abanokohli uyababona abafana uba abanamsebenzi namali abanamsebenzi nabo abanamsebenzi nanto and ke umuntu othanda uYesu ngaphezulu kwezinto zonke nangaphezulu kwabantu bonke kuve kuthiwe livila kuve kutsho kwathina amakholwa sithi we waye kwisikolo sikathele ngabantu bamaqanda nina xa kuve kutsho kwathina umzekelo mina ngona ndititshe ndinemali endiqinisekileyo ngayo kodwa ndaresigna ngo-2015 kuba uYesu wandibiza wenza umsebenzi waphelelwa yivalue tu imali yaphelelwa yivalue kaba ndikhumbula ayana ngo-2002 ngo-2002 kwafama ndiqalise utitsha permanently babe naqala ngo-2002 na ngo-2003 bewuqeshwa kakhulu ngo-2002
Mna ndandifunwa zizikolo eziyi-6. uThixo wabe ndifuna eBible College le ndashiya izikolo zoyi-6 kaba nandihleli umntata uNxumalo ndavele ucaba ungena ii-messages impela ndavele ndakhupha i-betrayal khupha ne-sim card ndayiqhaqha ifowuni ndayibeka pha khathele ngabantu abafuna unika umsebenzi uyeva abantu befamily kwathiwa ndithakathiwe ndigxothiwe nasezikoleni uba bendingenisa i-SCO kwatini azithulela ukungabi namali akuyonto yandihluphayo sahamba nohlengane sawuxhuthisana ngamasi le ePitoli uba sidle imeal emnandi ePitoli babaxhamsi kukuba sidibanisa o2 siyothenga inkomanzi nesonka sivubise ndine-teachers course ii-majors zam yi-maths science English nesiXhosa ndingangena nje ndityibilike kodwa uthando lukaYesu lwenyuka lwenza yonke into yaluza ivalue xa sibona abafana ngoku benyukele luthando lukaYesu sithi ngamavila ngoku nomAyana nanku wesenza intoni yana wesenza i-LLB simbiza CJ sicimba uzoba ngu-CJ kanti inkosi izibonela uMCJ epasa uba welibele ngulo CJ ngowasaziba ngephi mhlawumbe ngwagwazwa ngumuntu othe uyammela etyaleni waluza wathi uyomela isikrelemnqa vese kudubule wasithi wena undifake ejele xa sibuye kodwa ngoku lo mfana yonke into wonke umuntu waxoxa uba iyaphalala le nto nam kwakuthiwa ndithakathiwe utata mahandise emagqirheni so ndizama ukuthi xa uzoba ngumfundi kaYesu awukwazi uYesu kumthanda nje you have to be crazy uyatsho uPawulos kuSamakorinti 2 chapter 15 verse 13 no chapter 5 verse 13 uthi uPawulos if we are out of our minds it is for God uthi if it seems we are crazy it is to bring glory to God singathi si crazy siyahlanya awukwazi ukuthanda uYesu dikidiki xa uthanda uYesu isayitha uyamthanda okanye umthandi isayitha ungumfundi wakhe okanye ungumfundi wakhe uYesu akayifuni i-commitment eyihalf zilahlele kuYesu then if ke ngoku umuntu uzilahlele kuYesu ithetha uba wena ke ngoku ungakhomitha kulo mzalwane kodwa ningakhomithi kwabazalwane abathanda into zabo ilife yomzalwane ayifanelanga ikhule faster than ilife yakhe kuYesu nive then sithi ke ngaba ke babizwa ngoba ngabafundi ukuba asibhadlanga kunxa kaThixo beqona xa ubiziwe uba ngathi ubhadlanga phela because awuzenze into zithandwa ngabantu and nomfazi otshata nomuntu obiziweyo funeka azi uba uzothukwa nawe and ke kulula nokuqoqela emalini yecawa because kuyaziwa imali abantu bayayithanda bacinga uba uyithatha imali ungasebenzi nje ndiyanicela bazalwane phambi koba nikhomithe mjonge lo muntu uba uYesu umthanda ngaphezu kwabantu bonke nangaphezu kwakhe number ukhona umuntu okakutyhole wena athi awubhadlanga indlela okholwa ngayo cela undibheke ungamnenhloko okanye bayakuhleba bakhona abantu bakuqokela uba ubhadlanga because fanele abantu akuthuka abantu elalini bathi awubhadlanga abantu babebona indlela ozinikele ngayo ngaloo ndlela zoba ngumfundi ke kaYesu so umfundi kaYesu ngumuntu othanda uYesu nangaphezulu kwelife yakhe then kubekho igroup yesithathu ke ngoku eyokugqibela this group Jesus calls them his family ubabiza ngoba ifamily yakhe and une conditions uthi ubuzoba ngumfundi wami hate everyone else in comparison makangabikho umuntu endithi sendithethile ndinguYesu aphinda athethe umve xa ungumfundi kaYesu uvaleka indlebe ezi ube ngathi uthakathiwe
ube ngathi ucawa kwicawe i-cult, as some usually say. Asisanga ndithi. Masiye kwifamily kaYesu, Matthew 12 verse 48 to 50. Kutsho ukuthi ngondifuna mama uSox usibuze wena uba, am I the friend of Jesus? What is the condition for being a friend of Jesus? Zobuza ngesingesi iphen bizwe nesiXhosa. What is the condition for being the friend of Jesus? Zongiqhwaba ke ngoku. Zongiqhwaba ke ngoku. What is the condition for being the friend? Sho njani isingesi? Ndisalungisa isingesi kaloku le nto ndiyibuzayo. What is the condition for being the friend of Jesus? Do his commands. Everything ayichiloyo, do it. Uba ke ngoku umuntu ufika esithi back to the sender. Back to the sender. Phindela kuye. Ifriend kaYesu le. Anti uthe uYesu, love your enemies. Pray for those who persecute you. Bless those who curse you. So yambona ke ngumuntu othi uyo attenda i-service ka back to sender uba ngeke ndicommit kulo. Because ifriend kaYesu iyabathandazela aba bayishutshisayo. Then the condition for being the disciple of Jesus, hate everyone else in comparison, including your own life. Thirdly, Jesus asked, who is my mother? Who are my brothers? Waphendula wathi kulowo wayesitsho ngubani umama, ngobani bona abantakwethu. Then he pointed out to his disciples and said, look, these are my mothers and brothers. Esalatha kubafundi bakhe ngesandla wathi nanku umama naba abantakwethu. Anyone who does the will of my Father in heaven is my brother and sister. So, yeyiphi condition yokuba ifamily kaYesu? Do the will of the Father. Sithi umqathango wokuba ngumnakwabo uYesu kukuthini? Kukwenza intando kabawo kaba. Kabawo semazulwini. Kabawo kaYesu angoba wakho lesida ngayipha. Uthi uYesu kaloku lowo uyenza intando kabawo osemazulwini nguye ongumntakwethu nodadewethu nomama. Kutsho ukuthi sinodade wabo uYesu apha sibe sesiba nabantu abazicawelayo nje. Udade wabo uYesu kulo owenza intando kaThixo. Kutsho ukuthi ke ngowena mChristian family xa uzokhomitha kwelibutho lijonge ukuba linguyena umfundi kaYesu. Liyazimeet conditions. Liyo ifriend kaYesu. Liyazimeet conditions. Then lingumndeni kaJesu yini. Ke kaloku oyenza intando kabawo osezulwini yena lowo ongumfundi wami. Maka siphinde sifunde enye ivesi aphinda ayisho uYesu ngaba bantu. John 7:17. Ndiyacinga ke aba bantu aba bangahlala apha eChristian family ngeke bandixokele. Uthi uYesu bathanda ukuyenza intando kabawo bayakwazi ukuyibona intshumayelo yakhe uYesu ba akuyo yakhe ekaThixo. Kutsho ukuthi abantu abalandela umfundisi bemlandela beyifamily kaYesu bangabantu abathandayo. Anyone who wants to do the will of God will know whether my teaching is from God or merely my own. So uyabona, if abantu uke wena ungumfundisi wabaphushela uba mabathathe iresources zabo bazise kuThixo bavele bathi nguwe lo baxhaphazayo, abakwazi ukubona uba imessage yakho isuka kuThixo. Kodwa kuthiwa abazokwazi ukubona uba hayi umfundisi wethu anointed nje beyifunanga ke imali ianointing leya
ngaba basoloko befuna ukuyenza. So which means if ungumfundisi wabantu abathi tell me the will of God, kuzoba lula xa ubaxelela uba babone uba yintando kaba, then you can become a family with them. So that's how that's how Jesus committed. He committed to his disciples. He committed to his friends. And he committed to his family members. Ngokwe conditions. Imani ke niyakhumbula uba kanene kokusenzekani pha uYesu uze athi abafundi bakhe bayifamily yakhe, kwakufike ifamily yakhe yambiza bathi abantu umama wakho nabantu abakwenu naba phandle bayakufuna, bacingela uba bazoba ipriority kuYesu, kanti uYesu abantu abayipriority ngaba bakwenzayo ukuthanda kukabawo. Kutsho ukuthi ke xa ndisithi commit to one another, commit conditionally. Commit conditionally. Nalapha ecaweni mina bakhona abantu ayana abakwazi ukuthi bayame encama pha ku. Ngamabutho nje bakhwaza xa bepha kude. Ewe mhlambe bandijoyina xa siyi group. Abakwazi ukundiyama ngenxa bayazi uba incoko yami isoloko isiya kwintando kabawo qho. So ngoku ubuze kumna zokubuza basondawuni kumatalente. Sondawuni ukusacrificial. And kulula vele ukhupha ilaptop ngoku ndika ujonga. Ngokuba hambela kude ngoku nami. Wonke umuntu ongafuni ukwenza intando kabawo uzohambela phi? Kude. Nawe ke ngoku makahambele kude kunawe umuntu ongafuni ukwenza intando kabawo, kuba lowo muntu cannot be part of the family. If you are part of the family, le family yifamily eyenza intando kabawo. This is how we commit. Ndoda enkulu yaseBhetele ndiyabulisa. Isamari ke ndishumayela apha ngentshumayelo ethi how Jesus committed to people. Indlela uYesu evana nayo ngabantu sithi wayene conditions. Sithi ke unenhlobo zabantu abathathu ne conditions zabo. Abanye wabiza ngoba sithoni? Friends. Abanye disciples. Abanye family. Sithi awabiza ngoba friends uba yifriend kaYesu kuba usenza into ayitshoyo. Uba ngumfundi kaYesu kuba umthanda ngaphezulu kwabantu bonke. Kaba wena ukatshati ne? Ndoda enkulu. Buza kuwe na waseBhetele. Awukatshata ndithi. Kutsho ukuthi emtshatweni wakho xa ungumfundi kaYesu awukho umqombothi. Awukho umqombothi emtshatweni nomzalwane. Xa bewufuna befamily uthi hayi. Xa bethi hayi sizowubhatala uthi hayi. Why? Kuba uyifriend kaYesu wenza into ethandwa nguye. uYesu akaphuzi. Xa ungumtshakazi okanye ugogo awusili kuthi usila ngesizulu. Mama Sicishe. Yebo gogo. Awusili utywala besizulu. uJesu akaphuzi ngesizulu. Niyangizwa? Ngithi uJesu akaphuzi. Ngako oko uye umzalwane ukhetha ukuxabana nabantu bonke evane noYesu. And ke ivesi yokugqibela endivala ngayo uPawulos kumaGalati 1 verse 10 uthi niba ngaba I'm seeking the approval of people. Uthi no. Obviously I'm not trying to win the approval of people, but of God. If pleasing people were my goal, I will not be Christ's servant. Uthi ngaba ndivakala ngathi ndifuna abantu babe kwicala lam na hayi nguThixo kuphela endifuna abe ngakum. So umfundi kaYesu ngumuntu onjalo, ifamily member kaYesu ngumuntu onjalo, umhlobo kaYesu ngumuntu ofuna uYesu abe ngakuye.
noba bonke abantu bangakushiya. Niyazi kwincwadi yamaKorinte 7 uthi uPawulos epha nendoda yakho uba ifuna ukudivorce kuba ngumzalwane yeke yapi. Hey, shuthi akudlalwa. Xa uzowuthanda uYesu nomfazi makemke. Kuthiwe usingle ngoku ukhuphe iring kuba ebefuna ulahla uYesu. So kusho ukuthi indlela ozinikele ngayo kuYesu, no one can separate you from Jesus. Ndifuna ke ndithandaze nani mabutho. Because ayizuba practical lento yokucommit ukuba umuntu akakhommithanga kuYesu. Uba umuntu akakhommithanga kuYesu, we don't commit to them. Sithi because there's three groups of people. Igroup yokuqala yabantu Yesu wazinikela kubo ngobani? Friends. Abesibini lwa zindoni? Ingani lifutheke? Or disciples. Abanye perfume family. Sithi abayifamily kaYesu ngabaphi? Ngabafuna ngabenza intando kayise. Sithi ke ngoku nemfundiso kaYesu abayitoliki rongo kuba bavele befuna ukwenza intando kaYesu. Ndiyacinga ngoku ngoku sinento enizefuna siyenze lapha ecawe nanthini yayiqonda lonto emthatha sivula ihholo pha nditheke sonke soba ngamahlwempu kule nyanga aba ke abafuna ukwenza intando kabawo bahle bendijongile bathi senzeni aba bangafuna ukuyenza bathi yo siyakwenzani so uphumla nini kanti kodwa ndifuna ukuthi namhlanje if we are to commit the people he called friends, disciples, and family. If you want to belong to the family of Jesus, if you want Jesus to be your brother, love the will of the Father. Ude atsho uYesu athi ndihlile emazulwini ndingazange uzokwenza intando yami. Ndizokwenza intando kabawo ondithumileyo tata uXhami. Ake nityholwe madoda man. Nityholwe ngoba nithakathiwe. Mna ndiyayazi loo nto leyo. Ndiyakwazi ukuhlamba ngechebetshu lesephu unganayo imali kuba ukhethe intando kaThixo uthukwe ngabantu ngezi-2 zecawa kuba ukhethe intando kaThixo akho nto kubuyisa umva. Ndithi ke kodwa ke let's commit to one another but uYesu makabe yiglue yethu. Let us not commit outside Jesus. Uba siyevana masivane kuYesu. Senze intando yakhe. Senze intando kabawo, senze imithetho kaYesu and hate everyone in comparison. Uyazi babakhona abantu abakublackmailayo bafune ucunukela uYesu ukuze bakuthande. Ufuna uvele wazi ba noba ungahamba bani. Noba ungasuka abani empilweni yami, uba uYesu ungakwicala lami. Anangxaki. Khona ingoma eyayiculwa kwi-SCO abazali bam ithi bahlangene ngamamugaxi omncinci nezihlobo zam zihlangene ngam sebefuna ukuyikhipha lento mamugaxi ndiyazazi izindawo ezingoma masicule nculana ibala cula lapho seliphinda kanezile ngoma lapho lebila kwagwaqa lapho masiye izihlobo zam uqala ngabazali nabaqala izihlobo uqala ngabazali abazali bam bahlangene entombazana kodwa ajija umlomo awuthi mbhemi ngathi awuthi awuzuyicula nje ngoma ndiculayo abazali bam behlangene ngam nezi uma lo qalisa pha kodini hlangene ngam sebefuna ukuyikhipha letwe ngene kimi hamba salani kahle yaziva ingoma zakudala hayi ento zangoku yabazali bam bahlangene ngam
uyazi uba ungenzeka abazali bakho bohlangana ngawe namhlanje nezihlobo zami zihlangene benzani sebefuna ukuyikhipha lento ingene kimi wakhokha umama ugaxe uyethuka xa nemjongo kaloku ndikujonge ubucula kamandi abazali bam bahlangene nezihlobo zam sindibize bembulweni sebefuna ukuyikhipha lethu ingene kimi ngithi hamba salani kahle abantu bakudala thanda uYesu ngaphezu komuntu wonke umuntu wonke umuntu sisala kahle andizuyenza into uYesu angayifuniyo cela siphakame ndithi ke uthe uYesu love one another as I have loved you bazalwane ngesikwazi ukuxelelana imfihlo because uba ndakuxelela imfihlo wena uzovele undicebisa amacebo kaSathane funeka kanti ukuxelela ndiqiniseke uba ungumuntu othanda intando kaThixo ungumuntu owenza ii-commands zikaYesu ungumuntu othanda uYesu more than anyone more than even yourself yazi abantu bebandla lokuqala bamthandile uYesu kuthiwa babethengisa imihlaba yabo bethengisa izindlu zabo bathatha imali bawunikele ecaweni ukuze kunikwe lowo osweleyo kodwa kule mihla sikuyo abantu abangabazalwane ngabona abafuna uaccumulate more they declare decree and they claim kodwa lehala lamabutho athi Yesu I want to commit to you I want to commit to you according to your conditions ndifuna ukuthanda ngaphezulu komuntu wonke ndifuna ukuthanda yazi uYesu xa umthanda ngaphezulu kwakho izinto ezifunwa nguwe xa uYesu engayifuni awuyenzi ndifuna ke namhlanje si-committed to one another ndifuna uye ukuzoyikela kodwa ke bajonga abantu xa uzokhomitha umuntu ozokhomitha kuye makube ngumuntu ocommitted kuYesu qiniseka uba umuntu ozovana naye kakhulu apha ecaweni gogo ngumuntu ongumhlobo kaYesu umuntu ozovana naye kakhulu ecaweni ngumuntu ongumfundi kaYesu umuntu ozovana naye kakhulu apha ecaweni ngumuntu ongubhuti ongusisi kaYesu ubhuti kaYesu nosisi kaYesu sibabona njani they want to do the will of the Father they are always eager to do the will of the Father ngicela ke sivala amehlo uba namhlanje ufuna uthatha i-decision yokuwe ucommit kuYesu ngendlela entsha xa uzikala awufit kubafundi xa uzikala awufit kobhuti nosisi bakaYesu xa uzijonga awufit kwi-friends zikaYesu kodwa namhlanje ufuna ukuzinikela kabutsha with a new commitment ezokwenza ucommite nasebazalwaneni ufuna uphama isandla sakho ndithandaza nawe ingakumbi leyo commite ebazalwaneni ungabi yilona Heavenly Father siyabulela ukusinikeze obhuti bethu nosisi bethu siyazi ke Thixo wethu namandla noba sicawe nenye we can't be brothers and sisters if we don't meet your condition siyazi ukuthi noba sicawe nenye we can't be your disciples unless we meet your condition of loving you extremely we know we cannot be your friends unless we do your commands ndiyathandaza ke Thixo wethu namandla ubumoya wakho eyingcwele asivule inhliziyo zethu that we be daring
to open up, sikwazi ukuzincama, sivule ebomini bethu bangena abantu, kodwa singakhomithi ebantwini abasithandayo, singathengwa ngothando, singathengwa ngokunconywa, kodwa sijonge the conditions that you always look to. In Jesus' name, amen. Dinga sonke singazinikela kuYesu ngendlela entsha, uzilibale man, uzilibale, ufele kuye. Abapostile banqunywa inhloko, abapostile baxhonywa, basikwa ngamaklelo James, kodwa bathanda ukuhlukana noYesu. They love Jesus more than themselves. Bangixesha ngo